Hello everyone, welcome back to my another video. Aji bi moi morom kuri thaka moi la Naga manu sob ke ami khan la notun video te welcome kuri ase. Aro aji ami khan laga video te hale ekdum special video ani ase. Morom pra skip na kuribi, last tak sai dibi. Aro this year 2024 video last, aji last video hobo. Aro 2024 te moi morom kuri thaka moi la Naga youth khan Isor pra ami khan logote ki bhal kuri dishe, itu bhal biya testimony apni khan sob logote ani ase. Naga believers khan, apni khan laga morom prarthana pra ami khan ke Isor pra blessing dia laga itu apni khan logote testimony ani ase. Ya, to 2024 this year laga aji video last te moi itu kobole mon thakishe. Bhal bi log paishe, biya bi log paishe ami khan. Not only moi thaka jaga ekla nohoi, moi laga Naga youth khan kiman bahar te thaki ase, moi khan this year tu hoile ekdum difficult situation, ekdum biya, biya, biya problem face kuri kena aha laga ase. Enaka laga situation te hoile bi Isor pra ami khan ke bishi morom kuri thaka laga bi dikhibo pa ase. To ami yate thaka jaga te bi 2024 sob to moi video te kobo na paribo, bishi lamba hoi jabo. Etu karne important, important moi ki yad kura ase, etu olop koi dibo. 2024 te moikhan Naga youth khan Hyderabad te thaka khan bi, nohoile bi bahar alag alag thaka khan, hoile bi moi kuntu state te thaka laga ase, etu specially moi face kura laga. Ami khan yate bishi critical and difficult situation face kuri kena ahishe. Hoile bi Isor pra ami khan ke bishi morom kurishe. Etu tu hoile Nagaland te moikhan laga baba ama khan, believers khan, prayer center te, churches khan, prarthana pra he moikhan ke save kuribo paishe. Etu karne apni khan ke bi thank you, aru Isor ke bi thanks. Hyderabad te moi face kura laga etu sal, moikhan laga Naga brother sister khan bishi youth bimar simar, dukh sukh, kishim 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 pra temptation ahishe. Etu la jaga te ekdam napara laga moria jaga te hospital pra bi, doctor, nurse khan pra bi accept kuribo napara laga, hope nathaka laga sister khan, brother sister khan bachai dishe Isor pra, moria jaga te pra bi. Enaka hoi kena kunba brother sister khan toh ami khud hospital pra treatment kuri di kena, takhan ke Nagaland te hospital pohonchai dia laga khan bi ase. Aro hospital pra ekdam critical situation takhan ke bacha khan. Aro ghor te ahi kena 1 week ekta manu bimar treatment thakibo, etu bhal hoi jaile aro dusra ahibo. Ghor te bi ami khan laga room te bi etu ghor te hospital nishina, ekta bhal hoile ekta, ekta bhal hoile ekta. Hospital te birabo na, ghor te bimar manu khan ke sabo na, moria laga khobor, dukh sukh eman ahishe, hoile bi temptation bi ahishe, depression bi ahishe, bukhibo napara laga physically, mentally bi eman dukh ahishe, hoile bi etu sob toh Isor pra jiti kena ami kuntu spot moi laga thing hat lagabo, kuntu moi, Isor pra ami ke, etu ami laga hat te etu kuribi, etu modot kuribi ahibo, etu sob toh believers khan la prarthana pra eku dukh sukh nohoi kena handle kuribo pai kena, kunba tu hoile Saitan pra dhuri kena, aro dusra, dusra, dusra laga paishe de, hoile bi etu sob jaga pra Isor pra bachai jai kena apni khan logote testimony dia time te moi kobole mon thaka toh, mon dukh laga, moi Hyderabad thaki kena seven dead body na, seven dead body utha laga ase. Sob jaga te toh ami khan laga thing hat thala nai, Naga youth khan. Like, out of city, Hyderabad hoile bi district alag khan toh moikhan laga thing hat toh laga nai. Hoile bi through contact na, moikhan bi physical na punchile bi mentally bi through contact, advice and all, moikhan modot help baji kuri kena aha laga. To seven dead body moikhan Hyderabad pra ami thaka jani kena najana bi thakibo. Jani kena to seven Naga manu dead body utha ase. Etu maji te kunba tu hoile Nagaland officer manu, dangor manu bi thakishe, treatment ahibo thaka, ahibole laga moria hospital pra, kunba tu reverend treatment kuribole aha moria, kunba tu hoile alag alag kishim pra accident, eneka moria, kunba tu normal moria, kunba tu hospital pra moria, eneka sat hoi jaishe. Etu maji te Etu sal ekla para, 2024 ekla para charta dead body uthaise. Hyderabad para ekla para bi alag alag state te Naga youth bishi haraise de, morise de this year toh. Hoile bi etu Hyderabad moi thaka jaga para bi charta dead body uthaise. Etu charta bi Nagaland pungchise dead body khan toh, Isor morom para. Etu enaka hua maji te moi khan ekdam difficult situation, ekdam mon dukh laga jaga, enaka laga sal ahise. To moi kobole mon thaka toh hoile, moi laga Naga manu khan, ami khan eneka situation aha time te bahar te ekdam moi khan toh ekdam helpless hoi jai. Hoile bi Isor morom para ami khan charta dead body utha jaga te kunba toh hoile ifale ifale moto para family ke Nagaland ke pongcha laga, eneka laga situation face kurise etu sal. To moi morom kuri thaka moi laga Naga manu khan, moi kile etu ani ase, moi kile etu khan apni khan logote koi dia ase kuishe koile toh, bhal thaka time te bi, bia thaka time te bi, Isor para moi khan ke ki bhal kuri dishe, etu testimony ami khan church dangor dangor Naga believers khan logote uthi kena thank you kobo na para, testimony kobo na para jaga te ami video para Isor laga morom aru moi khan ki condition para Isor para etu sal moi khan ke blessing dishe, moi khan ke save kurishe, etu testimony apni khan logote ania time te ami bi koa nishina sob jaga te theng hat na thalile bi na, kunba toh moi khan para sai kena hospital para, ambulance para, airport tak na khumai kena, birai kena sa khan ase. Eneka laga situation face kurina aha karne Kerala te ajikali recently Christmas laga time te moi khan laga Naga brother duita day by day na just one two day gap pra morishe, Naga young, iman mon dukh laga. To tate ami bi eneka again and again Naga manu khan moi thaka state pra dead body uthai kena handle kurina thaka karne ami bishi mon dukh kurishe. Ketia moi etu Kerala laga accident first body first moria laga brother Sumi, tai laga toh khobor toh olop late ahishe, moi khan modot kuri napara hoi jaishe. Aru second etu Konyak brother, kon toh brother first moria wala Sema brother ke modot kuri, tai la dead body karne modot kuri thaka laga. Etu second wala Kerala pra brother Konyak moria time te toh ami bi joldi khobor hunishe, etu karne ami Kerala te Student Union President tai logote contact kuri kena hudishe, "Brother, day by day enaka happen kuri ase, apni ini jodi apni khan Kerala youth khan, Kerala students khan, apni khan handle kurina para laga ekdam critical situation ahishe koile toh ami khan logote bi khobor dibi de, ami khan bi contribution, donation and all, nohoile bi any kind of jaga pra apni khan bi modot kuribole jaga ahishe koile toh moi khan bi modot kuribo, eke logote mili kena ami khan help kuribo de," koi kena moi Kerala student president logote bi khobor toh dishe, kotha toh kurishe. Hoile bi Isor morom pra tai khan bishi strong ase. Again, again eneka happen kura laga ase. Hoile bi tai khan eko dukh sukh nohoi kena bhal pra handle kuri kena ekdam strong pra duita dead body bi Nagaland te pongchai dishe. Etu nishina moi bishi mon bikha laga aro ekdam moikhan Naga youth khan as a own people, kuntu state thakile bi, kuti thakile bi, ami khan enaka laga situation ahishe koile toh moikhan ekjon ekjon khobor dia baji kuri kena help kuribole jaga te moikhan ekjon ekjon help baji kuri kena thakibo koi kena etu bi apni khan logote ami khan laga strong, ami khan laga mon dangor, ami khan laga willing de help kuribole enaka ase. Bahar de youth khan toh apni khan logote, not from my side, behalf of Naga youth kiman bahar de thaki ase, student hoile bi, employee hoile bi, etu apni khan logote awaz hunai dia time te this year koa nishina bhal biya ekdam pukhibo napara laga situation handle kurina ahi kena Isor pura etu khan laga jaga pura moikhan ke hohai kena, moikhan ke save kuri kena, ami khan saal tu hoile khotom hobole dishe. Aji tu hoile date 31, end of the month khotom hoishe, 2024 laga saal, month and day complete hoishe. Etu karne apni khan logote etu good or bad, bhal beya testimony aro Isor la blessing, Naga believers khan laga prayer apni khan logote thank you aro etu khobor janai di ase. Aji last day ase, ami khan sob bhal pura day to blessing pura jabo karne. Kali ami khan New Year ahi ase, to New Year din te kali pura notun saal, notun jivan, notun blessing ami khan sob Isor logote blessing mangi kena new journey kuribo koi kena moi laga Naga morom kuri thaka aro moi laga viewers, moi laga support apni khan sob logote etu janai di ase. Happy New Year everyone. Aro New Year video te moi anibo, moi laga first New Year laga video rukhi thakibi, moi morom kuri thaka moi laga Naga manu khan. Yeah, thank you so much for watching my video. Aro next day moi bhal testimony, bhal video ami khan sob karne anibo. Bye everyone.